Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, John kabamv 8, karian 1 khou rui 11. Mi ganv khou tei Jisu thu Olive luangbut thangc tat kan the. Nthuan thauna lauthun khwanzing kamei ravkai khou guang dat the. Kumna meic guay kadaeng khou guang kaduai dat pwkhou, kamei dungc keyna kaniw khou ncham thau the. Khoutei lungcmaanv bam khou nymtowmei ntumei ganv khat ta riakdanv dinhpouc nunc khatni Pharisimei nunc rui zay guangna meic pang laa khou tidinglou the. Jisu khou sa the, Dinhpouc, mipui hei kamei lungcmaanv bammei ding khou nym tuang the. Mosis tuang riakdanv rui mi kumhmeipui ta thu ntauh kuamlou ni nai e twna sa the. Nang thu tabui sa tu cho? Mi hei kaniw Jisu khuay nym khang kata nchanmei tuang e. Khoutei Jisu nkhum keyna kabaanc zung rui kandih khou hy the. Kaniw rui thandat thandat bam ti khou Jisu khwang thauna, Nangniw pang khou nuanc makmei ganv khat tei rui mipui ti hei ntauh kuam rey tho, twna Jisu rui kaniw khou sa the. Khoutei kamei nkhum key dana kabaanc zung rui kandih khou hy bam dat muay the. Hei tei chu pwkhou kaniw tei gandai liangmei khou rui thauna ganv khat ganv khat swna tat ngam kan the. Nkham khou Jisu rana ta galou du the, kumna mipui tei kahu khou ding bam khwan e. Khoutei Jisu ngang thauna, Ntumei, kaniw tabui thangc tat ngam kan tha? Nang ta nkhuaymeipui e twna latzan keylou nimei meic makna cho? Twna mipui khou tei sa the. Mak khe, Dinhpouc, twna mipui ta rui daw the. Ai rui ni nang ta nkhuaymeipui e twna latzan sw mak khe. Ta tho, ntaw khou rui thauna nuanc taanv dat ri tho, twna Jisu rui kakhou kadilou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zing khou bumei nziandiangmei sai kaina guay thiu, aniu panty khou hei ryanra ryanriumei khatni simei, gay makmei latsa rui ganv khat gay kanmei ta sw kasihlou bam khatni nuh e. Thau dat ngam makmei, kaliang thau dat ngam makmei panty kumna babilou bam khatni nuh e. Tiki thow kummei Ravguangc khou lwmmei kamei tei sangaymei e. Sei tuang palou reymei khou, Susana kai tuang pary khou tei aniu pa tow e. Susana tei hei latzan pou ganei ruina tingkhuay ni the. Kamei hei lungcmaanv bam the twna tha boulamei lungning naina, tingkhuay khang tithei khang karam bammei ganv khou hei, Ravguangc tuang ningting ruina nganvlouna Daniel khou latzan tei tii kalailou tina, latzan gaymei kheilou tina Susana panty tei hei kalou kan e. Sei tuang gaychamv gospel khou mei tei kumna aniu how dat re. Ganv khatpui lungcmaanv bammei tei hei ning guangmei ganv khou, Kaipouc Jisu Khrista ruina kapanty kalou kan e, kagun tiilou dat kan e. Mi tuang pary lungcmaanvmeipui ta Jisu khou nim guangmei pary hei John tuang gaychamv chapter 8 karian 1 khou rui 11 mi khou na de aniu pa towmei pary kaguayna than thianna hyloumei pary hei aniu khou ravsuina raclou e khatni gay kanmei tei tiilou e. Jisu Khrista daeng khou phungc guangmei tabui zaeng khou rui cho, nim guangmei tabui zaeng khou rui cho tiki Jisu khuay nim khangna phungc guang tuang de. Jisu khuay Pharisimei nunc rui khatni riakdanv dinhmei nunc ruina nimna Jisu ta ni tingkhuay khang sw tuang de. Thei nuhmei tuang pha zauhloumei Jisu khang, man kaniw khang. Tiki Poubauhmei ruina thei khang mipui tei hei nuhlou e thei, mi tei Moses tuang law hamh makmei, Romanmei tuang law hei tei swbakmei sw puni de. Tabui cho tiki, mi ganv khou tei Rommei na ruina ganv khat tei tithei khang tiipat ngam e. Jisu Khrista ta ni Pilat bangc khou tiipatmei hei tabui zaeng khou cho tiki Rommei na ruina ganv khat tei tithei khang ngam nai e. Meic baihmei tiipat nuh mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista ruina mipui tei tithei khang tiipat ti thei, kamei hei Rommei baanv khou gut kandi khang Pharisimei nunc guay ruina pha zauc tuang de. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui na mipui tei hei swluai khang nuhlou e thei, katuang teaching, zauzian thaymei teaching, nuanmei ta kawlou khang guangmei tuang teaching tei kamei hei karana dabakmei sw puni de. Moses tuang riakdanv theilayna thu, lungcmaanv bammei ta nimtow e thei, ngaymei ta ni, tumei ta ni nim khang lana latzan kai nina de, taw kuam nina de. Tiki asei tuang gaychamv khou thu tumei rana ta kakawmei, akumhmei tuang thiak cho? Nimmei guay hei akumhmei tuang thiak khang rui, kaniw lungning akumh cho? Kaniw lungning ni tha bou lamei rui padik bam khwang the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kadaeng khou guang bi ganv khou hei, kamei rui na thay swna thay e, mi hei kata kakhuay phu pat khang nim kan tuang de twpui theilayna, Jisu rui na akumhmei tuang thiak swntau kan cho? Guay, kamei rui na zian thaymei theilayna kandih khou khum keyna kabaanc zung rui na hi kan e. Reydou Moses ganv khou Ravguangc rui na katuang latdanv tei tauh paek khou hi kan e. Kumna Moses khou tiilou e. Kumna mei tuang tauh paek tei hiloumei tei Ravguangc kamei kahak rui hilou tuang e twna tat patmei kabamv 32 bu khou tei kumna pa tow e. Jisu Khrista rui na latdanv than hilou mak ge, tiki kamei rui nthuihmei latdanv hilou e. Samei kiu thu, kamei rui na khum keymei ganv khou tei akumh tuang hi kan cho na sa thei, maansei gaanvsaekc rui na samei kiu thu, Jisu Khrista rui na hi bammei tei kapaap kakhuay makmei nunc rui na taw kuam rey kan da tho twna hi tuang e twna sa e. Gaanvsaekc rui na ni Jisu Khrista rui himei tei meic nunc khuay, kaniw phungc guangmei khuay hi bam tuang e twna ni sa e. Tiki mi tuang tei than thiakmei tuang thu hilou mak ge. Kum bam khwan sini Jisu Khrista rui kakhuay makmei, kanuan makmeipu rui na, kanuan makmeipui rui na taw sinthauna siu rey kan da tho twna latdanv pat tipui ganv khou e, gandai liangmei khou rui na thauna ganv khat ganv khat tan ngam kan the. Nkham khou thu Jisu le mipui tina ding bam khwan e. Heikum tina Jisu Khrista rui na sa kan e, mipui khou tei, ntumei, kaniw tabui thangc ta ngam kana cho? Nang ta nkhuaymeipui e twna latzan keylou mak kina cho? Is there no one to condemn you? twna sa kan e. Kumna Jisu Khrista rui ni sa kan e, salouna kakhuay, ai rui na nang ta nkhuaymei e twna latzan key mak ge, ta tho, nuan taanv dat ri tho twna sa kan tuang e. Jisu hei zauzian thaymei kaipouc e. Nzianmei rui na khamh khou rih ngam puni. Nzianmei rui na maansei lung tei hei, simei gay makmei tei hei ngam e twmei tei aniu guay rui na thaylou the. Kumna zaeng khou rui palou reymei ta patei mata dat pui ganv khou hei, Daniel rui na nchumhmeipui, nthanmeipui, Ravguangc ta ping thaymeipui Susana tei hei akumh thiak swna, mei tuang, sei tuang gaychamv khou ntumeipui ta nimtowmeipui tuang phibam tuang thiak kumna bammeipui tei hei, tithei khang sw bammeipui tei hei, Ravguangc tuang wisdom, ningting tw rui na nkalou kan cho twmei tei aniu rui na thay da the. Ravguangc tuang kabaanc daihmei pumtan tei thow kummei kakhou lwmmei kaguay khou tiilou dat dat bammei aniu panty hei bakmei panty, kandih khou kathow keyloumei panty kumna, paruat puat wanmei panty kumna bam khwan sini, zakmei rui padikna bam khwan sini, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista, nzian thaymei Ravguangc, nuanmei ta kaw khang guangmei Ravguangc rui na aniu khang hei chance khat tiilou dat re. Chance khat tiilou datmei khou akum khang bau the. Kandih khou keylouna bak paruat ruat bammei tuang kakiak kakiak guay tei aniu khuay thau lana panty kathan kasiamh dat khang, khatni kaganv gaymei tiilou dat khang, aniu tei hei sa e, nuan taanv dat ri tho, sei khou rui thauna twna aniu bak bammei panty, sa karaeng bammei panty tei hei kadihlou tuang e. Sei hei aniu panty than lung ngam puni dai. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.